أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, гетген жума гюню Абдулгьажи де булан шунда олтурдукъ, вакиллер де булан. Шу мадрасабызны гьакъындан, мадрасаны ичинде охулагъан дагъы Къуранны, иман-исламны гьакъындан олтуруп, дагъы Абдулгьажилер де, оьзлер де юрюлеген шу программаны да шунда бизде де узатмакъны, салмакъны арив гёрдюк, къардашларым. Сонг да муаллимлер де бираз муштарлы да болар йимик, яшлар кёп болгъан чагъы муаллимни де айлыгъы артар йимик. Шолай йине бир къарарлар, бир чаралар гёргенбиз, къардашларым. Иншааллагь, шуну результаты да болур деп эсибизге геле. Гьали сизин яныгъыздан, къардашларым, тилев, ярай буса, шу яшларыгъызны мадрасагъа эртен гелегенлерин эртен, ахшам гелегенлерин ахшам узмай юрютсегиз. Олар, шолар бир программагъа гёре, определённый школада охуйгъанда йимик, шу мадрасада да Къуранны нечакъы ерге охуй, нечакъы ерге ерли, нече сураны охуй, нече жузну охуй, сонг иман-исламны нечакъы ерге ерли охуй ва нечакъы заман охуй. Шуну бир тирет, бир результаты, натижасы да болур, иншааллагьу рагьман. Яшлар бизин гележегибиз, яшланы биз гьайын этмеге тарыкъбыз. Яшларыбыз ислам динини ичинде оьсмекни, Къуранны, илмуну билмекни уьстюнде турмагъа тарыкъбыз, къардашларым. Тилев, ворегиз, яшланы уьстюнде туругъуз, аталар, аналар, уллаталар, улланалар. Бу бир. Экинчиси, къардашларым, яшланы муштарлы этмек учун, муштарлы этмек учун охувлагъа шогъар бир тирет чаралар гёрмеге сюебиз. Шоланы ичинде озокъда пандемия болуп къалып, аврувлар, о зат, бу зат башланып, гьар зат ябылма башлады, в том числе межитлер де ябылгъан эди. Шолайлыкъда мадрасаланы, школаланы, гьукуматны ишлери де барысы да низамы бузулуп, бир тирет шулай тартылып турду. Гьали энни бир астаракъ порядкагъа тюшюп геле тура, иншааллагь. Шогъар гёре шунда бир конкурслар этип, Къурандан, Аллагь буюрса, мадрасада охуйгъан мутааллим яшланы арасында конкурс юрютюп, бираз муштарлы болсун. Яшгъа сен нечик алай да бир приз, бир зат гёрсетсенг, шо яш охумагъа муштарлы бола. Шогъар деп шунда гёрсетилинген, дагъы бир муъмин адам, атын тутгъанны сюймей, гелтирип салгъан яп-янгы велосипед де бар, къардашларым. Нечик де яшланы муштарлы этмек учун, ким сюймей янгы велосипедге минмеге? Бизин заманыбызда эскилер де тюшмей эди гьайдамагъа велосипедлени. О себепли янгы велосипедде къаравуллагъан бизин яшларыбызны, ондан сонг да жагьиллер, Аллагь буюрса, биз де ортакъчылыкъ этип, конкурсда акъчалар булан, акъча-маялар булан савгъатландырарбыз деген яшлар да бар. О себепли яшланы охутайыкъ, муаллимлер де гьаракат этсин, ата-аналар да уьстюнде туругъуз, биз де къаст этейик, къардашларым. Иншааллагь, шолай конкурсгъа да онгарылажакъбыз астаракъ, Аллагь буюрса, бираз оборот алгъан заманда мадрасабыз. Сонг да, къардашларым, гетген жума гюн Абдулгьажи этген ваъза-насигьатгъа гёре, гетген жума гюн муну охумагъа узакъ да бола эди ва къыйышма да къыйышмай эди Абдулгьажини алдына чыгъып. Болса да, шуну магъа гелген сообщенияны охума сюемен. Бу сообщение тюнегюн, бирисигюн, гетген жума гелген сообщение тюгюл. Бу сообщение гелген эди, къардашларым. Мен Ашура гюн этген насигьатгъа гёре, гиши, муъмин адам муъмин адамгъа юрек тутма ярамай, ачув тутма ярамай, оч тутма ярамай деген сёзлеге гёре гелген СМС-ге де, къардашларым, шуну охуюм. Ассаламу алайкум деп салам бере. Ва алайкум ассалам ва рагьматуллагь. Бугюн сизин насигьатыгъызгъа тынглагъан эдим дей. Тил тутма ярамайгъанны, яхшы амал тюгюл экенни гьакъында деп айта. Бир адам яза. Къатын гишими, эр гишими айтмай къояйым, къардашларым. Шу яшавда болуп, арабызда, ичибизде болуп турагъан масъала саялтын айтаман шуну. Не ерге элте бизин ачув, оч, оьктемлик, не ерге чыгъара бизин? 3 йыл бола тура дей, къаршы хоншум булан сёйлемейгеник деп айта. Яшлар саялы. Кёп хоншу булан сёз этди шу адам дей. Яшлар чокъушса, уьйге гирип къала эдик дей. Яшны да гийирип сёз этмейик деп. Амма яхшы кюйде къычыра, къаргъай туруп, бизге багъып, шолай тура эди деп айта. Мен ялкъып, арты-алды битмейген къаргъышдан дагъы сёйлемейген болдум деп айта шо хоншугъа. Шогъар шо йыл Рамазан айда уьй агьлюмде, мен де уллу гечесинде гирдик дей. Нечакъы юрегибизге тиер сёзлер айтгъан буса да, биз гечебиз, гирип гечдирейик деп, шо гюнде Аллагьны уллу гечесин англамады, къаргъай туруп къувалады экибизни де. Гечмеймен, сёйлемейген шо гюнден сонг дагъы гирме де гирмегенбиз, сёйлеме де сёйлемейбиз. 3 йыл бола тура, уже бек агрессивный адам, сёзню, къавгъаны сюеген. Аллагь гечсин бизин гюнагьларыбыздан, нечакъы болса да, Аллагьгъа да тилеймен, шону да бизин де гюнагьларыбыздан гечсин Аллагь деп. Дагъы сёйлеп болмайбыз, нечик этсек яхшы, гечмей ол бизин. Гечмесге болгъан зат да ёкъ, дей. Гёресиз, къардашларым, яшланы арасында сёз болмай турамы? Хоншуланы арасында сёз болмай турамы? Яшав чу бу, адам темирден этилинмеген. Гьар кимни нервалары да бар, сёйлеп къоймакълыкъ да бар. Яшлар чокъушмай да болмай, къалмай яшавда. Гьали шо Абдулгьажи гетген жума этилген ваъза-насигьат, гечмекни гьакъындан эсгерген сёзлер булан шо адам нечакъы бола буса да къыйналгъан. Бу адамны, мен англайгъан кюйде, бу ерде айыбы да ёкъ. Яшлар саялтын гелип, о бириси хоншусу къаргъай, нете, сёйлей, о заманда да шу ерге етишип юрек тута. Ярайгъан затмы, къардашларым? Биз чи гьайванлар тюгюлбюз, биз инсанларбыз. Аллагьу Таала бизге Къуранны тюшюрген амал этмек учун. Аллагьу Таала бизге гьадислер берген амал этмек учун, къардашларым. О саялы гьайванларда бар хасиятлар, оьктемлик йимик, ачув тутмакъ йимик, оьчюкмек йимик, къардашларым, шулар жамаатны арасында къалмагъа тарыкъ. Къара, бу оьзюню айыбы ёкъ буса да, ваъза-насигьатны эшитип, бу адам, сюйсе къатынгиши болсун, эргиши болсун, уьягьлюсюн де алып, Аллагьны уллу гечесинде барайым гьали, хоншу булан болгъан сёзню шулай къоюп къоймагъа яраймы? Гечдирейим, мен айыплы бусам да, о айыплы буса да, мен гечдирейим гьали, сёйлейик гьали, гиреген болайым, чыгъагъан болайым деп, Аллагь учун абат алгъан заманда мен хохаяман, оьктем юрек тутаман, о заманда да къаргъайман, о заманда да къувалап йиберемен. Къардашларым, бу ислам динни ёлу тюгюл, ярамас. Гечгенге болагъан савапны Абдулгьажи бизге айтды, къардашларым. Шу, бу СМС-ка да гелген бу бир мисал, бу бираз нечик де осмелиться этип, къыйналып, жаны аврумакъдан имамгъа язгъан: «Шулай, шулай, нечик этейим гележекге, дальше нечик болайым мен?» — деп айтып. Нечик бол деп айтып совет берип болабыз гьали шу адамгъа? Уьюне баргъан заманда гирме къоймай буса, уллу гечесинде къабул этмей буса, уллу гюнлерде уьстюне баргъан заманда уьягьлюсю, неси булан къувалап йибере буса. Я атасын, анасын оьлтюрген бармы? Чабушгъан бармы? Чокъушгъан бармы? Яшлар чы олар. Яшлар бугюн бириси оза, бириси оттура дегенлей. Яшлар бугюн шу ерде ябушду, биринге бурулгъунчагъа бир оюнчакъны, бир затны гёрген заманда къайта бир ярашды, экиси де къурдаш болду. Бир-бирине жан къурдашлар болду. Оьлме къабул болагъан болду уллу болгъан заманда. А биз бусакъ, уллу болгъан адамлар буса, шулай ерлеге етишген заманда юрек тутуп токътайбыз, къардашларым. Озокъда, къыйышмай. Шу гечмейгенлик деп айтагъан зат, яда буса оьзюню уьстюне гелген заманда сёйлемей, йибере, къувалай деп айтып айтагъан зат, къардашларым, оьктемликни аламатыдыр. Оьктемлик буса, къардашларым, биз билебиз, иблис алайгьи лаънатны не ерлеге чыгъарды оьктемлик. وعظ بعض الأئمة بعض الأمراء فقال: إياك والكبر. Алимлени бирлери деп айта, пачалагъа ваъза-насигьат этди деп айта, айта туруп: «Сен сакъ бол, мени къардашым, оьктемликден». Оьктемлик деп айтып айтылагъан гюнагь, уллулукъ, юрегин оьктем тутмакълыкъ, уллу тутмакълыгъы биринчи гюнагьдыр Аллагьгъа оьзюню булан асилик этген деп айтып айтды дей. ثم قرأ, сонг охуду деп айта бу алим адам бу дюньяны пачасына. Дюньяны пачасына неге айта муну? Пачалагъа неге эсгериле муну? Неге тюгюл эсе, кёбюсю оьктем болагъан адам оьзюню гьакимлиги уьстге баргъан чакъы, дагъы гётерилген чакъы, байлыгъы, маишатлыгъы болгъан чакъы, сёзю юрюйген болгъан чакъы, адам оьзюгер харлы болгъан чакъы инсан, шо заманда шайтан васваслыкъ гелтирип, юрегине оьктемлик геле. Агьа, палан да сагъа харлы, гёремисен, гелип сенден тилейген болду, нетеген болду деп айтып берип, сени сёзюнг юрюйген болду. Биревге уруша, биревге гьукму гесе, биревню ерин биревге тийдире дегенлей, биревню ерин чыгъарып ала дегенлей, гьаким адам шолай болма башлай. Шу барысы да, къардашларым, тузсузлукъну, зулмулукъну, сонг да, къардашларым, оьктемликни аламаты бола. Шу заманда гьаким адамлагъа ваъза-насигьат эте туруп, Аллагь учун айтды деп айта бир алим адам. Охуй туруп Аллагьу Тааланы Къуран аятын: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. Ва сен эсгер деп айта, сен бил ол заманны, Аллагьу Таала эсге сала бизге, муъминлеге. Биз айтгъан заманны малайиклеге, Аллагьу Таала Адам пайхаммарны да яратып, Адам пайхаммарны сыйлы этип, халифа этип ер юзюне йибереген, мени шариатымны юрютеген халифа этип йибере тураман. Шогъар сиз сужда этигиз деп айтып айтгъан заманда, ай, инсанлар, къуллар Аллагьны этеген сужда тюгюл, икрам этип, гьюрмет этигиз деп айтып айтгъан заманда, сен ону балчыкъдан яратгъансан, мени буса сен отдан яратгъансан, мен огъар сужда этмеймен деп айтып, гери оьктемлик гирип юрегине, Аллагьны буйругъун кютмеге оьктемлик этген заманда не болду ону иши? Шону сен эсге ал деп айта алим адам пачалагъа. Сонг да айта: وإياك والحرص. Дюньягъа бек тамагьлы болмакъдан да сакъ бол деп айта. Бек берилип къалып, муштарлы болуп, бар да зат, бар да зат магъа болсун, мени къурсагъыма гирсин деп айтып берип, шолай муштарлы болуп къалмакъдан да сакъ бол деп айта. Шолай дюньягъа бек берилмакълыкъ, муштарлы болмакълыкъ бизин атабыз Адам пайхаммарны женнетден чыгъарды чы деп айта. Нечик чыгъарды женнетден Адам пайхаммарны? Аллагьу Таала женнетге, биз оьзюгер гьали гирмеге сюеген женнетге, Аллагьу Таала Адам пайхаммарны да, уьягьлюсю Гьаваны да гийирген эди женнетге. Муна шу женнетни эркинлиги ва женнетни ичиндеги бар да ниъматлар, яхшылыкъ, арывлукъ, кепигиз сюйген зат, къаркъарагъыз сюйген зат, барысы да сизге, биргине-бир шу терекден сакъ турарсыз, шуну емишинден ашамассыз, къалгъан гьар бир затдан ашарсыз деп айтып берип, ниъматланарсыз, леззетленерсиз деп айтып берип, Аллагьу Таала айтгъан болгъан. Шо заманда баягъы уьягьлюсюне гьилла эте туруп, Иблис алайгьи лаънат, о да баягъы уьягьлюсю Адамгъа айта туруп, Иблис васваслыкъ гелтире туруп, Аллагьу Таала шу женнетни ичинде сиз даиман къалып къалар деп айтып берип, о саялы ашагъанны сюймей шундан деп айтып берип, шо хатаны этди деп айта. Ай, бар зат етишмейми эди женнетде? Бар да зат етише эди. Шо терекден ашамагъан буса да, Аллагьу Таала олагъа етишдирген эди бар да яхшылыкъны. Нечик де шогъар бир берилмакълыгъы, шу да не зат экен, не учун ярамай экен, ашап къарайыкъ деп айтып берип, шогъар бир муштарлы болмакълыгъы, шондан бир зат талап этмакълыгъы шо Адам пайхаммарны ер юзюне тюшюрдю деп айта. Сонг да сен сакъ бол деп айта гюнчюлюкден. Гюнчюлюк нетди деп айта, Къуран аятны охуй. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, бизин эс тапдырсын Пайхаммарыбыз алайгьиссалам деп айтып, сен оху ол муъминлеге деп айта, ол инсанлагъа сен оху Адам пайхаммарны эки де авлетини хабарын деп айта. Ай, эс тапдыр, айт олагъа, насигьат эт деп айта. Адам пайхаммарны эки де авлетин сен мисал гелтир деп айта. Олар экиси де къурбанлыкълар гелтирген заманда, Аллагь учун садагъа этген заманда, бирисинден къабул этип Аллагьу Таала, бирисинден къабул этмеген заманда, мен сени оьлтюремен деп айтып, гюнчюлюк этди чи деп айта олар. Гюнчюлюкню башы не затдан башлангъан эди? Ол бириси артда оьлген ону къардашы, ини агъасы, Аллагь къоркъгъанлардан къабул эте чи, гёземеллик этегенлерден къабул этмей деп айтып айтды огъар деп айта. Не учун гюнчюлюк тюшген булагъа? Къурбанлыгъын къабул этмеген деп ачув тутгъан бир. Экинчиси, Адам пайхаммарда болгъан, янгыз дагъы махлукъат болмагъан ер юзюнде. Нечик яйылгъан инсанлар ер юзюне? Сонг сол къабургъасындан Адам пайхаммарны Гьаваны яратдымы? Яратды. Булардан авлет тувма башладымы? Башлады. Гьар тувгъан авлетинден жинс болуп ер юзюне инсанлар яралмакъ учун, яйылмакъ учун, оьзюню булан бир къурсакъда ятгъан эгиз ёлдашы болмаса, къалгъан къызардашын алмагъа ихтияр болгъан о вакътидеги шариат булан. Бу Къабил буса оьзюню булан бирче къурсакъда тувгъан эгиз ёлдашы арив экенге, ону Гьабил неге ала, мен алсам ону деп айтып берип, шуну уьстюнден гюнчюлюк этген, эришген, давлашгъан, ахырда оьлтюрген. Гюнчюлюк инсанны, ачув тутмакъ, оч тутмакълыкъ, къардашларым, шу ерлеге етишдирген. Шондан да сакъ болду деп айтды дей алим адам пачалагъа. Пачагъа бек узакъ болмай буса бир хабарны эсгеремен, къардашларым. Гишиге къую къазгъан гиши оьзю тюшер къуюгъа деп айтып эсгериле, билесиз сиз. Сонг да гиши оьзюгер, гиши бир башгъагъа зарал ёрай буса, дагъы буса шону гюнчюлюк эте буса, къардашларым, шо оьз-оьзюгер тузакъ къурагъан адам йимик болуп токътай шариат булан. Бир яхшы адам болгъан, бу яхшы адам гьар заман пача муну къарап, агьа, яхшы гьалда бар адам шу. Къой гьали шуну мени къырыйыма алайым гьали деп айтып берип, вазир, бир советчик деп бола чы къырыйындагъы адам. Яхшы-ямангъа советниклери кёп болуп къала, гьали депутатланы сама советниклери бола. Олай этсе яхшы, булай этсе яхшы деп гьал береген, совет береген, насигьат береген. Шолай бир пача гиши къырыйына къарап муну алды деп айта. Не айта экен, шу гиши бир гьикматлы, мудрый адам гёрюне деп айтып. Гьар заман бу яхшы адам бу пачагъа айта болгъан деп айта, алим адам: «Огьо, пачам, яхшыгъа яхшы бол, ямангъа ону яманлыгъы оьз-оьзюгер бютюнлюк этежек», — деп айтып айта болгъан. Ва гертиден де герти айта шу. «Мен яман болмайым гьали, яхшы болайым гьали», — деп айтып, пача оьзюню владениясындагъы халкъгъа оьзюню юрютеген ишинде бек рагьмулу болуп юрютмеге къарады деп айта. Оьзю де гьали шинни халкъ да рази болуп, шулай юрютеген заманда булагъа гюнчюлюк этип арасында бирлери: «Эй, о пачаны къырыйында олтургъан о гишини гёремисен сен? Я пача шо айтгъан-айтгъанны эте къари», — деп айта. «Айтгъан-айтгъанны этип, о магъа сен план бер, участка бер, машин бер, тюе бер, дагъы къотан бер, къой бер деп айтып айтмай болгъан. Яхшыгъа яхшы бол, ямандан сен сакъ бол, ямангъа оьзюню яманлыгъы да бютюнлюк этежек деп, шу насигьатны эте болгъан гьар заманда. Шону гюнлеп, арасында бирлери, бир, билей, жагьил адамлардан: «Агьа, бу гьалны булай къоймагъа кюй ёкъ, бу пача муну къолуна барып къалды чы, бар да бу айтагъанны этеген болду чу гьали», — деп айтып, бугъар айта бир гюн: «Ола, о сени къырыйынгдагъы адамны сен тёрге гелтирип олтуртгъансан», — деп айта. «О не айтагъанны билемисен сен?» — деп айта. «Не айта о?» — дей. «Я шу пачаны къырыйына гелип мени олтуртгъан, амма оьзюню авзундан гелеген ийисге гьаран чыдап къаламан сёйлейгенде», — деп айтып берип, бурулгъан заманда артынгдан булай-булай яман сёзлени сёйлей сени сёгюп деп айта. «Болуп болагъан зат тюгюл, олладыр», — деп айта. «Тергеме сюемисен?» «Сюемен». «Гьали энни къарарсан бир, сен къырыйына барып баргъан заманда о не эте экен», — деп айтып айта пачагъа, бу бирисилер тил бере туруп, гюнчюлюк этип, муну сёзю юрюй деп айтып. «Гертиден де шулай экен», — деп айтып берип, «Сынап къарайым гьали шуну. Я магъа бир арив болуп гёрюнюп, оьзюню бир башгъа терс ёллары, терс гьакъыллары сама ёкъму экен, мени ахырда бир ерлеге эте берме сюеген», — деп айтып, пача шуну сынамай къоймасман деп айта. Бу о пачаны къырыйында совет берип турагъан, насигьат берип турагъан адамгъа буса, бу къырыйындагъылар муну бир теберип, ярдан салма сюе чи, бугъар гьилла къура: «Я биз къурдашларбыз, къардашларбыз, сен пачаны къырыйында кёп боласан. Бир бизин йимик, билей, алаш адамланы, простой адамланы къырыйында болуп ярамасмы, бир гелсенг, сени къонакъ этме сюе эдик», — деп айтып, простой адам чы бу, бармаймы? «Гелсенг, бир къонакъ этер эдик», — деп айтып берип, муну согъандан, самурсакъдан гьинкаллар да этип, толтуруп йибере, муну авзундан ийис гелеген кюйде. Пача муну чакъыра, чакъыргъан заманда баягъы бу оьзюню пачасыны гьукуматлыгъына, гьукуматны гьакъындан масъалалар чечмеге деп къырыйында олтурта муну, айлангъан сайын авзун тута, айлангъан сайын ари багъып бара, айлангъан сайын авзун тута, айлангъан сайын йыракъ бара бу, бугъар совет берип турагъан бу адам. «Ва, гертиден де шолар айтагъан тюз болгъан экен. Гёремисен, бу мени авзумдан гелеген ийисден бу къача болгъан экен, уьрке болгъан экен. Бу тюз ниятлы, тюз совет береген адам болмагъан экен чи бу», — деп айтып берип, пача: «Токъта гьали, бир мени этме сюеген ишим бар», — деп айтып берип, бир кагъыз язды деп айта. Кёп сийрек, кёп редко пача оьз хаты булан, оьз къолу булан указание яда расписка, яда буса бир затны язагъан хасияты бар эди деп айта. Биревню бир, булай бир савгъатлама сюйсе, сююндюрме сюйсе, яда буса бир зат берме сюйсе, шо заманда тюгюл эсе, оьз хаты булан язмай эди деп айта. О заманда бугъар язгъан, палан-палан зат деп язгъан бугъар. Биревге: «Шуну йиберемен, палангъа бар шу кагъыз булан. Шо не этме тарыкъ экенин айтажакъ», — деп айта пача бу къырыйындагъы оьзюгер насигьат берип турагъан, совет берип турагъан бу адамгъа. Язгъан кагъызны ичинде буса болгъан. Шо къырыйынга гелген заманда баягъы ачувланды чы пача. Къара, бу чу менден жиргене экен бу. Авзумдан яман ийис геле деп авзун тута экен. Къача экен чи бу менден деп айтып. Кагъызгъа язгъан болгъан. Шу къырыйынга гелгендокъ, палангъа, Агьматгъа деп айта, шу къырыйынга гелгендокъ, союп ташлап шу гишини, гюнюн де сыдырып алып, мени аякъ тюбюме салагъан бир, нечик айтайым, бир соломинка, бир зат бола бир. Чыпта, шо чыпта этип, алып гелип, шону гюнюн алдыма ташла деп айта. Пача. Шолай язгъан болгъан, шончакъы да ачувланып. Пачаны янындан чыгъа, кагъызны да охумагъан, бир затны да охумагъан, шону алып барып шогъар берди. Ола пачаны буйругъу, алып барып шогъар берейим, бардыр дагъы бир оьзюню билегени деп айтып берип, бу адам бара, баргъан заманда ол баягъы гюллевчюлер: «Не этдинг, не болду?» Къырыйындан сав чыгъып гелегенин де гёрюп муну, ола: «Пача булан сёйледик, шу кагъызны да берген, шу хатны да язгъан оьз къолу булан, дагъы шуну палангъа бер деп айтып айта», — деп, бу: «Я магъа берсенг ярамаймы?» — деп, муну оюна гелген гьазирине: «Агьа, пача булай язып, оьз хаты булан, почерки булан яза буса, бу чу савгъатлар язагъан адам эди. Агьа, янда муна бир расписка бар, бир зат бар, буйрукъ бар, палан этигиз, палан бав беригиз, къой беригиз, къотан беригиз, мунча байлыкъ беригиз, алтын беригиз, гюмюш беригиз», — деп айтып, бу ерде де гюллеп, бу булай кагъыз булан барып къала тура чы ол адамгъа деп айтып, «Я шо кагъызны магъа берсенг ярамаймы?» — деп айтып берип, къыстап алдына чыгъып, кагъызны алды деп айта. Ола: «Берейим, мен сен чарасыз, мал берейим гьали», — деп бугъар бере. Баргъан заманда ол адресатгъа етишген заманда охуп къарай, союп ташлап, гёнюн де сыдырып алып, чыпта этип сал алдыма деген. Муна чы булай язылгъан. Ола болуп болмай, къайдан языла дей. Ола: «Мен пачаны буйругъун къайтармагъа кюй ёкъ», — деп, шо пача айтагъан кюйде гёнюн сыдырып алып гелип алдына ташлады деп айта муну. «Ма, бер шуну пачагъа», — деп айтып. Къараса, баягъы бу авзун тутагъан гиши, бугъар насигьат берип турагъан, бу охугъан алим адам къырыйына бара, къайтарып пача къарай бугъар. «Ма муну союп ташла деген адам тутуп къолуна бу затны да геле тура муну ягъына. Не этдинг сен? Къайда бардынг? Не этдинг?» — деп айта. «Валлагь, шулай палан адам ёлугъуп къалды магъа ёлда. Алып шо кагъызны да бердим, шулай этип гелди», — деп айтып айта бугъар. Артда бу, муну себебин билмек учун, бу нечик алышынып къалгъанны: «Я мен сагъа бир затны сорамай туруп болмайман», — деп айта. «Сора гьали, не зат сорайсан?» — дей. «Я сен мени къырыйыма гелген заманда шулай авзунгну тута эдинг, — деп айта. — Мен къырыйынга гелген заманда жиргенип, жиргенип, ари багъып бара эдинг, — деп айта. — Не зат себепли бара эдинг?» — деп айта бугъар. «Я пачам, — деп айта, — къачан болгъунчагъа о кепде болгъанман мен? Бир керен де этмеген эдепсизлигими пачагъа, шунча халкъгъа рагьму этип турагъан гьали этеменми?» — деп айта. «Шо сен союп ташлагъыз деп айтып, гёнюн сыдырып алып гелигиз деп айтып айтагъан адам, — деп айта. — Ола сени бир къонакъ этейим деп айтып берип, мени къонакъ этди, ашатды, сув ичирди дегенлей, самурсакъ ашатды, согъан ашатды. Мени авзумдан гелеген ийис, наоборот, пачагъа багъып бармасын деп айтып, жиргенип къалмасын, менден зарал болмасын деп, мени авзумну тут эдим чи, пача. Ярайгъан затмы шолай этмеге?» — деп айтып айтды дей. О заманда пача айтгъан: «Агьа, сен айтагъан сёзлер гьали етишди магъа. Яхшы этгенге яхшы бол, адамлагъа рагьму эт, языкъсын. Ямангъа оьзюню яманлыгъы бютюнлюк этер деген сёзлеринг гьали етишди магъа», — деп айтып айтгъан пача. Бу адам яхшы адам болгъан, бу яхшылыгъы саялы Аллагьу Таала муну къутгъаргъан. Бу адам буса гюнчю адам болгъан, яманлыкъ этген, оьчлюк этген, ачув тутгъан, гюнчюлюк этген, дагъы муну гюллеген, пачаны къырыйында болуп турагъан, муну положениясы, гьалы бар, пача муну сёзюне тынглай деп айтып берип, ахырда буса оьзюню гёню сыдырылып гелип, пачаны аякъ тюбюне гелди деп айта, къардашларым. О саялы гюллейгенлерден де болмайыкъ, къардашларым. Ачув тутагъанлардан да болмайыкъ. Оьктемликден де болмайыкъ. Оьлюп гетеген дюньяда бусурман бусурман къардашына ёлукъгъан заманда «Ассаламу алейкум» деп къолун да базып, батып алагъанлардан да болуп, иржайып бир-биревге де гюнагьларыбыздан гечилегенлерден де болмагъа Аллагьу Таала тавфикъ ва насип этсин, Аллагь, къардашларым, бизге. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.